yes, yes ya kalau aku tanya apa kabarnya. Apa kabarnya semuanya? Yes, yes, yes. Puji Tuhan. Udah pada siap beribadah kan ya minggu ini ya? Yuk, kita untuk memulai ibadah minggu kita, kita mau memuji dan memuliakan nama Tuhan dulu. Untuk memulainya, kita angkat pujian Ku Gereja, teman. Sambil bangkit berdiri ya, sambil tepuk tangan juga. Sekali lagi kita nyanyikan lagu ini. Beri kemuliaan buat Tuhan. Ya, puji Tuhan, jemaat, aku persilakan untuk duduk. Sekarang kita mau menyembah Tuhan. Sekarang kita mau menyembah Tuhan, kita angkat lagu pujian Dengan Apa Kan Kubalas. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia. Allah yang setia. Bage si menaken kebaktinta i bas wari enda. Rende kita Kitab Ende-enden 321 ayat 1, ibabai song ende ras organista. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanan perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kerna kebaktin i bas wari Minggu enda, tanggal 30 Agustus 2020, pengkhotbah Pendeta Edwin Wesley Ginting Manik, S.Th., M.Div. Peliturgi Pertua Junaria Ginting. Kebaktin i bas tanggal 6 September 2020, pengkhotbah Pendeta Abel Sembiring Milala, S.Th., peliturgi Diaken Immanuel Sembiring. Kerna persembahen-persembahen, sektor Narogong lit dua kalak, NN, keluarga Pertua Bapa Nathan Bangun, sektor Rawalumbu lit sada kalak, CMS, sektor Bojong Menteng sada, lit sada kalak, keluarga Bapa Hagai Sitepu. Buena ras peruntukenna pe enggo sesuai. Nungkun ngatakenca mbue bujur atas persembahen si enggo ipersembahken i bas ngawan perpulungen. Kerna perpulungen, perpulungen jabu-jabu i bas penekanen momo i bas wari enda, untuk sektor Narogong ilakoken wari enda i bas wari Minggu jam 4 karabun inganna pulung i gereja. Untuk PA Saitun, PA Permata, PA Remaja ilakoken bagi biasa secara Zoom. Bidang Koinonia. Sermon guru KAKR ilakoken wari Minggu tanggal 6 September 2020 pukul 16 WIB ibabai Pertua Deni A. Bangun, ingan pulung i gereja. Kategorial Moria. PA Moria gabungan empat sektor secara Zoom ilakoken bas wari Selasa, tanggal 1 September 2020, jam 18 WIB, ibabai Pendeta Kris Mori Veronica Beru Ginting. Moderator Moria Narogong. Kategorial Mamre. PA Mamre gabungan empat sektor ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 5 September 2020, jam 16 WIB, i gereja. Tuan rumah, sektor Bojong Menteng sada. Bidang diakonia. Piga-piga wari si lewat, turang seninanta Bapa Septian Tarigan Narogong dat kecelakaan, rabuh, janah hasil ronsen i Rumah Sakit Siloam. Turang senina enda pengel, e maka genduari harus berobat jalan ku Panti Pengobaten Guru Singa, Pondok Kelapa. Mari radu ras kita ertoto, maka Dibata masu-masu kerina proses perawaten si nilakoken segelah turang senina kekelengenta enda lampas madan. Si barenda perkenangen momo, kata penaruh. Turang ras senina, remengka ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka siakap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Perpulungen asa bancinya tedis. Rende ka kita, Kitab Ende-enden 321, ayat si peteluken, ibabai song ras organista. Sibenaken kebaktinta i bas minggu enda, i bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata i Pokasio. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbanca ia kiam. Markus 7 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 41 ayat 1 ras 2, ayat lain ras Kanista. Bengket kita ku bas pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta, enda silakoken secara responsoria. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinuan-sinuan, rubia-rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal, jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tepasNa. Dingen idilona pe kita jadi temanNa mpekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 196, ayat 1 ras keduaken, dua bayu, song leader ras organista. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi siksiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 377 ayat 1 seh 2. Ibabai song leader ras organista. asa bancina tedis. Bengket kita ku berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken ras dosanta ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Si puji Tuhan, erkiteken dosata enggo ialemiNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 21 ayat 1 seh 2 ibabai song leader ras organista. Perpulungen banci kundul. Mengket kita ku bas Kata Dibata si man ogenta i bas si pemena i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Dekah nari, Kuan-kuanen bindu 22, ayat 22 seh 29. Kuan-kuanen bindu 22, ayat 22 seh 29, enda silakoken secara responsoria. Kami kari mbacakenca ayat genap, kam perpulungen bage pe i rumah ayat si ganjilna. Mari sibenaken. Ola rugiken kalak musil erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Ola kal cuba-cubakenndu miser balang si enggo itetapken nini-ninindu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Guna Kata Dibata i bas minggu enda, e me i bas Minggu Budaya si pemena, mari ras kita kerina ertoto, toto kita. O Jahwe, Dibata Bapa Raja ni Gereja, terpujilah gelarNdu, sebab Kam, Tuhan, sekawal kami, si nemani ras si njagai kegeluhen kami. Kam kap Dibata kami si mpersadaken kami i bas kulaNdu i tengah-tengah gerejaNdu, baik kami si jumpa i tengah-tengah ruangan kebaktian enda, i tengah-tengah gereja enda, bage pe kerina kekelengen kami, ngawani perpulungen, japa pe kerina si ersada kami melalui live streaming enda i bas ingan kami sekalak-sekalak. Persadaken kami, Bapa, i bas rakut si paguh, rakut si nteguh, guna mpermuliaken Kam, janah i bas tengah-tengah kebaktin enda, guna banci kami ras-ras erlajar ku bas KataNdu. Kesah Si Badia ngerajai pusuh ras perukuren kami, mimpin i bas kengasupen ngoge bage pe erlajar ku bas Kata Tuhan. Kesah Si Badia si nuanken KataNdu ku bas pusuh kami, bage pe si pengasup kami guna ngelakokenca. Endesken kami diri kami bas mberitaken KataNdu, Bapa, pakeNdulah kami guna kemulianNdu. Terpuji Kam, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Kam kekelengen kami tengah-tengah gereja enda, bage pe kerina kekelengen kami, i japa pe kam ringan kerina i bas inganndu sekalak-sekalak. I bas Minggu Budaya si pemena enda, kita ibabai ku bas perenungen Kata Dibata erpalasken Kitab Injil Lukas bindu 12. Lukas bindu 12 ayat 13 seh ayat 21, alu tema Kata Dibata si nitetapken gerejanta bayak i adep-adepen Dibata. Lukas bindu 12 ayat 13 seh ayat 21 iogeken kami man banta kerina. Bagendam Kata Dibata si tersurat. Perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinku mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe, sabap kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagendalah kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sabap melala enggo ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Terjeng i jenda Kata Dibata si jadi palas renungenta. Guna mpergemeti kata enda, i bas Lukas 12, mari siperdiateken i bas pustakanta Lukas 12, bagin si pemena, Lukas 12 perikop enda ibuka Lembaga Alkitab Indonesia i bas cakap Karo make judul si mbelin Pertenget Nandangi Kalak si Pekulah-kulah. Dalam bahasa Indonesia, ras akap kami ku je lebih pas judul mbelinna, Pengajaran Khusus Bagi Murid-murid. Pengajaran Khusus Bagi Murid-murid. Hanya pengkalimatan mungkin berbeda, cakap Karo ngatakensa pertenget nandangi kalak si pekulah-kulah, tapi bahasa Indonesia memakai judul besarnya Pengajaran Khusus Bagi Murid-murid. Maksud kami mau menunjuk kepada ayat 12 ndai ayat 13, sekali i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru." Jadi mulai dari pasal 12 bagian si pemena, terjadi sebuah dialog antara Yesus dengan murid. Percakapen e percakapen antara guru ras murid. Lalu salah seorang murid datang kepada Yesus, ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku maka erbagi kami kerna erta-erta si nitadingken bapa kami." Enda Minggu Budaya. Ketika orang menyebut guru, maka yang menyebut guru ini adalah murid. Dia meletakkan dirinya di bawah guru. Dia menyampaikan hormatnya, hormat murid kepada guru. Pikirannya harusnya pikiran murid si jumpa ras guru. Itulah yang disebut dengan "O Guru." Tapi terjadi sebuah persoalan di sana. Pertanyaan, permohonannya kepada Yesus, "Katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si nitadingken bapa kami." Apa hubungan seorang guru dengan "Kataken man seninangku gelah kami erbagi erta-erta penadingen bapa kami"? Maka boleh kita lihat dalam teks ini, dalam bahasa Indonesia, Yesus berkata, "Siapa yang mengangkat aku menjadi hakim bagimu?" Hakim, dipakai kata hakim. Adi bas bahasa Karo dikataken i jenda, "Guna ngerunggui kam duana." Bagaimana mungkin panggilannya guru, tapi hatinya sebenarnya hati hakim, memohon kepada seorang hakim. Dia melihat dan menyapa Yesus guru, tapi keinginan, kerinduan yang diharapkannya bukan sebuah pengajaran dari guru, tetapi yang terjadi sebuah dukungan dari seorang hakim. Persoalan e. Adi guru ningen gurulah, bage seharusna. Bali nge ras kita i tengah-tengah kegeluhenta. Kalimbubu ningen e kalimbubu. Kalimbubu belasken, kalimbubu bas pikiren, kalimbubu bas pusuh. Hamatna hamat kalimbubu. Maka kalimbubu bas budaya Karo la banci tokohi. Hamat e harus isehken. Sebab ia kalimbubu, Dibata nidah nina kalak Karo, betul-betul dihormati. Erturang, ersenina ningen e, seri bas babah, seri bas otakta, seri bas pusuhta. Harusna bage terjadi. Labo banci ningen aku, ah, turangku, tapi rubat ia ras turangna. Engkai maka rubat? Erkite-kiteken babahna ngataken turang, tetapi hatinya bukan hati erturang. Sebab la lit dalan kai pe alasen bas kalak Karo rubat ras turangna. La terban kai pe alasan. La terbenarkan dengan alasan apapun pertentangan ras turang, maka lit istilahta. Kekelengen man turang e nina, page si enggo tama bas lubang lebengen si enggo suan pe, adi perlu ia reh, kurkur mulihken. Kurkur mulihken. Enggo suan page, enggo tama bas lebeng, ya, perbatang ngerti ya. Dulu di kampung kita itu nanam padi itu kan di tanah itu ditajak-tajak begitu ya, dibikin lubang lalu dimasukkan benih padi itu ke dalam. Nah, tapi kalau turangnya datang minta tolong, itu pun dikumpuli lagi yang di dalam lubang itu, di dalam benih itu, satu-satu, supaya bisa dikasih makan turangnya yang datang itu. Nah, itulah pikiran sebuah turang. Itulah konsep pikiran dan hati ketika diucapkan menyatu di dalam diri. Nah, ini kan nggak sama ini, nggak benar ya. Panggilannya Yesus, dia adalah guru, tapi permohonannya, "Biarlah engkau berbicara kepada seninaku, ah, gelahna bagiken erta enda." Nah, ini juga persoalan. Ada beberapa tafsiran tentang hal ini. Kemungkinan murid ini adalah bukan anak yang tertua, bukan anak sulung. Karena yang berhak membagikan harta warisan itu anak sulung. Itu satu kemungkinan. Kemungkinan yang lain, kemungkinan dia ini adalah anak, ya, bersaudara dari bapak yang sama, ibu yang berbeda. Dan saudaranya yang berhak terhadap harta ini adalah istri yang sah. Maka di tengah orang Yahudi, kalau dia anak dari istri yang berikutnya, yang menyusul, yang tidak sah itu, dia tidak bisa minta bagian harta warisan. Hanya memohon belas kasihan, satu saat akan dibagikan, karena memang biasanya anak sulung akan membagikan, tapi belum sampai waktunya, belum dibagikan. Kemungkinan ini bisa terjadi dari gambaran perikop dialog ini, ya, dari sebuah dialog ini. Tapi yang pasti dia tidak punya hak terhadap harta itu, menggesernya dan menyuruhnya bagikan. Budaya yang harus dihormati. Tapi karena Yesus orang yang disegani, dia memanfaatkan Yesus supaya berbicara, nandangi abang enda, sintua enda, gelahna bagiken erta e gundari. Nah, ini kan kesalahan besar. Kalau kita pandang dari sisi yang lain, ini tetap salah. Ketika orang mau menjadi murid Yesus, dia harus meninggalkan segala sesuatu yang berharga dalam hidupnya. Ya. Kita tahu, ya, kita tahu. Matius misalkan, bagaimana dia seorang pemungut cukai, mengikut Yesus harus meninggalkan pekerjaan memungut cukai. Murid-murid yang lain, ya, murid-murid yang lain, semuanya kalau kita lihat di dalam Alkitab, Andreas, ya, Zebedeus, Petrus, ya, semuanya ketika Yesus memanggil mereka, dia harus meninggalkan jalanya, meninggalkan perahunya, dan yang paling ekstrim yang pernah kita dengar, orang yang mau menjadi murid Tuhan, permisi kepada Tuhan, "Aku mau pulang dulu menguburkan bapakku yang mati." Yesus pun katakan, "Biarkan orang yang mati menguburkan orang mati." Semuanya konsep dalam Alkitab menunjukkan, adi ateta menjadi murid Yesus, tinggalkan lalu ikut kepada Yesus. Itu pengajaran, itu ketetapan. Tapi ini kan berbeda. Justru dia datang kepada Yesus mau mendapatkan. Mau mendapatkan. Reh ia man Yesus bukan meninggalkan sesuatu pikiran duniawinya, tapi justru dia mau mendapatkan keuntungan pikiran duniawinya dari Yesus. Suruh min ia, gelahna banci bagikenna erta e man bangku. Nah, ini kan persoalan. Ini kesalahan besar. ketika kita memperhatikan sikap dari murid ini terhadap Yesus itu sendiri, ya. Jadi, la banci lang harusna i jenda terjadi suatu sikap yang baru ketika bertemu dengan Yesus. Nah, sedemikian, ya, sedemikian buruknya dialog dari seorang murid ini sebenarnya. Kenapa kami katakan sedemikian buruknya? Karena ilustrasi yang dipakai Yesus ini kelihatannya sederhana, tapi ini adalah ilustrasi yang sangat kejam. Sangat kejam. Yesus pakaikan dalam ilustrasi enda, maka nina ndai, "Lit me sekalak si bayak. Melala uli jumana, ca bage nina i bas ukurna, lanai siat ingan e maka kuruntuhken me lumbung enda, kubangun si tergalangen." Lalu setelah mengisi lumbung itu dengan penuh, dia berkata kepada jiwanya, "Hai jiwaku, semuanya sudah ada padamu cukup untuk beberapa tahun. Maka gundari pesenangkenlah man ras minem." Ya, man ras minem. Ini kan jiwa itu adalah seperti sebuah mesin pendorong dari sebuah kehidupan. Ini yang penggerak dari sebuah kehidupan. Jiwa, dia mengajarkan jiwanya supaya jadi egois. Sebenarnya ada di Alkitab contoh yang lain yang baik, ya. Yusuf ketika dia di Mesir, lalu kemudian Yusuf juga membangun banyak lumbung. Di semua kota dia bangun lumbung sebanyak-banyaknya. Di semua tempat dia bangun lumbung sebanyak-banyaknya dan mengisi sampai penuh. Tapi semua lumbung-lumbung yang diisi itu adalah persiapan untuk 7 tahun kelaparan. Dan itu bukan hanya untuk orang Mesir, tapi untuk semua bangsa. Siapa saja pada masa kelaparan boleh mendapatkan gandum yang disimpan di dalam lumbung itu. Dan yang paling luar biasa, bukan hanya untuk semua bangsa, tapi untuk semua ternak, semua binatang. Bayangkan, Yusuf membangun lumbung-lumbung, mungkin persis sama seperti si kaya yang meruntuhkan lumbungnya dan membangun lumbung yang lebih besar dan mengisi penuh. Yusuf juga melakukan itu bagi Mesir. Tapi konsep yang benar yang disenangi Tuhan dari Yusuf itu, dia menyediakan makanan bagi semua orang, termasuk bagi ternak-ternak, bagi binatang. Bukan hanya memikirkan dirinya sendiri, bukan hanya memikirkan Mesir, bukan hanya memikirkan satu bangsa, tetapi bangsa-bangsa dan juga binatang-binatang yang ada, karena tahun kekeringan akan segera datang, tidak ada makanan. Nah, ini yang disukai Tuhan. Ini yang dicintai Tuhan. Yang tidak disukai Tuhan ditunjukkan dalam teks ini, "Aku akan membangun, lalu kemudian mengisi dan penuh dan berkata, 'Oh jiwaku, semuanya sudah ada padamu. Sekarang nikmatilah hidup ini.'" Nah, itu yang ditunjukkan teks ini. Ada pikiran-pikiran, ya, barangkali kalau kita gambarkan dengan konsep sekarang, mungkin ada nande-nande, ya, belanja ia, belanja nukur gulen, babana ku rumah, kulkasna pe dem. Kulkasna dem. Lanai siat ingan munikenca. Lanai siat. Enggo merap i jah i jenda. Yang tidak sempat berpikir bahwa ada orang yang nggak punya makanan hari itu. Kalak lanai lit nakanna, lanai terukurkenna, sehingga sampai ke sana pola pikirnya lagi. Atau barangkali dia beli pakaian baru karena ada model yang terbaru. Begitu sampai di rumah, ada tiga lemarinya, semua sudah penuh, dan dia bingung mau ditaruh di mana lagi yang terbaru ini. Lanai lit ingan uis si terakhir enda ndai. Apakah harus beli lemari lagi? Atau bagaimana? Dia tidak sempat memikirkan di sana ada banyak orang yang tidak punya pakaian lagi. Mungkin ada ibu yang punya anak, anaknya sekolah, pakaiannya sudah sobek dan tidak bisa lagi dia ganti pakaiannya, sepatunya sudah bolong, ya, sudah sobek, tidak mampu mengganti itu. Itu tidak sempat dia pikirkan. Yang dia pikirkan, "Di mana kutaruh pakaianku ini? Apakah aku harus beli lemari yang baru lagi dan aku susun di dalam?" Nah, kira-kira seperti itu pola pikirnya ini. Pola pikir yang tidak sempat memikirkan orang lain. dan menghalalkan semua bagi dirinya dan stop semuanya untuk jiwaku. Ayo, bersenang-senanglah. Lalu kemudian dikatakan, itulah kebodohan. Itulah kebodohan. Jadi, maun-maun kita nggeluh enda lo padah kitik kal siakap banta adi la kita bayak. Seh banci jadi kita labo kalak si ngasup jadi kalak bayak, maka la pebayak Dibata. Adi pebayak Dibata, mungkin lanai kita masuk surga. Enggo lanai terukurken kita kalak si deban. Pesenangken saja, jalan-jalan kurang dauh siakap lalap. Enggo seh ku Amerika, enggo keliling dunia enda, enggo rukur ia, adi bage ku bulan nari kak lang nge. Ia ku ja nari nge kiamken e, enggo bingung ia, ban buena senna. Ku ja nari nge jalan-jalan. Enggo ulih-ulihina kerina si mejile ndai. Bingung ia. Nah, ini kan mau kesenangan sendiri saja, ya. Dia mau untuk dirinya sendiri. Dan itu adalah suatu kebodohan. Itu yang digambarkan teks ini. Seharusnya dia masih bisa berpikir tentang orang lain. Ya, tentang orang lain. E maka kata-kata, "Oh bodoh, i bas berngi enda kam arus mate, man ise nge kerina erta-erta si enggo pepulungndu e?" Ini kenapa jadi pertanyaan, man ise kerina erta-erta si enggo pepulungndu e? Man ise gia me banci? Tapi ini kan jadi pertanyaan, kan? Di Indonesia, jangan buat pertanyaan seperti ini. Kalau ada orang yang mati, nggak perlu tanya ke mana bikin hartanya ini. Kerina kalak e reh, rebut ertana ndai. Lo pada bage, ATM pe bobol kalak. ATM. Bicara ban lumbungta la jaga, e pe kuras kalak. Tapi ini man ise. Ayo kita letakkan konsep pikiran kita bukan Indonesia, tapi konsep pikiran dalam kumpulan orang-orang yang berbudaya tinggi. Adina kita membuat diri kita menjadi najis, maka semua barang yang kita miliki itu menjadi najis. Karena dia tidak bisa mengelola hidupnya bagi orang lain, dia membuat dirinya menjadi najis bagi sebuah kemuliaan Allah. Dan segala yang dimiliki juga menjadi najis. Adi mate ia, macik-macik bage ertana e karena orang tidak mau mengambil bagian yang najis. E ka maka ningku ula bagi Indonesia. Adi Indonesia, kenapa tunggu yang halal, yang haram pun sudah mau habis, e maka si haram ndai pe keri-kerina. Keri-kerina. Ini berbeda di tengah-tengah keluarga, kelompok masyarakat yang berbudaya tinggi. Kira-kira seperti itulah gambaran dari ilustrasi ini. Yang tidak mau mencecap sedikit pun kenajisan. Maka mate ia dalam kenajisan dirinya, membuat hartanya menjadi najis. Siapa pun tidak suka. Mau kasih free, nih, orang tidak akan terima. Jadi kepada siapa nanti semua itu? Maka sebenarnya Yesus mengajarkan, jangan najiskan dirimu. Ya, jangan hinakan dirimu supaya tidak hina yang ada padamu. Tetapi bangkitlah, nyatakan kemuliaan Tuhan sehingga apa pun yang kau miliki itu menjadi kesukaan bagi orang lain. Ketika engkau beri, orang suka. Ketika engkau tawarkan, orang minta. Dan bahkan ketika engkau tidak berikan, orang mau meminta kepadamu. Karena orang menggantungkan hidupnya dan pertolongannya daripadamu. Ini seharusnya yang terjadi. Melala gundari enda kalak bayak, kalak musil pe la pang reh mindo man bana. Inilah gambaran dunia hitam. Sebab kai adina reh ia, biangna reh ndarat. Mis jerngem biangna. Melewatan piga-piga satpam. Banyak sekali halangan untuk bisa datang memohon kepada si kaya. Nah, Yesus mau semuanya dinding-dinding ini dihilangkan dalam kehidupan manusia yang berbudaya. Kita yang berbudaya, baiklah kita menjadi sahabat bagi semua orang. Kita dicintai dan disukai orang lain karena kita bisa membagi hidup kita, membagi apa yang ada pada kita kepada orang lain. Dan hidup kita menjadi hidup bagi orang lain. Itulah pengajaran dari firman ini. Uga gelahna kita banci tetap i bas rarasen si sada. Si lebih mencukupi nandangi si kekurangen. Si kekurangen, tehnalah ku ja mindo penampat, erkiteken perpulungen si erkiniteken buka dirina jadi pertolongan man kerina si kekurangen. Dan percayalah, itulah persekutuan yang dirindukan Tuhan boleh terjadi di antara kita. Tuhan Yesus masu-masu katana bas kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur kata pengajaren si enggo sehkenNdu, Bapa. Bujur kerna kemulian ras kebenarenNdu. IajarinNdu kami, gelah kami la rukur guna diri kami jine, gelah kami beluh mengelola kinibayaken kami. Adi kami nggeluh erguna man kalak si deban, kematen kami pe banci masu-masu kalak si deban. Tek kal kami kebenarenNdu, Bapa. Em si mimpin kami, gelah kami banci tetap nggeluh. Terpuji Kam, bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras mbelaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Persembahan pujin KAKR. Kami, anak balita, mengucapkan selamat ulang tahun Mamre. Selamat ulang tahun Mamre. Yang ke-25. Yang ke-25. Semoga, semoga di ulang tahun Mamre, ulang tahun Mamre kali ini, kali ini lebih bersukacita, sukacita, dan terus dekat, dan terus dekat dengan Tuhan. Dengan Tuhan. Amin. Amin. Tuhan si masu-masu. Tuhan si masu-masu. Tetap pakai masker ya. Tetap pakai masker ya. Bujur. Bujur. Dah. Dah, terima kasih, dah. Kami, kami, anak KAKR, anak KAKR, mengucapkan, mengucapkan selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Mamre, Mamre yang ke-25. Yang ke-25. Semoga, semoga di ulang tahun Mamre, di ulang tahun Mamre lebih bersukacita, lebih bersukacita, dan terus dekat, dan terus dekat dengan Tuhan. Dengan Tuhan. Amin. Amin. Tuhan, Tuhan si masu-masu. Si masu-masu. Tetap, tetap pakai masker ya. Pakai masker ya. Dadah. Dadah. Kami anak KAKR mengucapkan selamat ulang tahun Mamre yang ke-25. Semoga di ulang tahun Mamre ini lebih bersukacita dan terus dekat dengan Tuhan. Tuhan si masu-masu. Tetap pakai masker, jaga jarak, dan jaga kesehatan. Amin. Satu, dua, tiga. Kami anak KAKR mengucapkan selamat ulang tahun Mamre yang ke-25. Semoga ulang tahun Mamre kali ini bersukacita dan terus dekat dengan Tuhan. Tuhan si masu-masu. Amin. Tetap pakai masker. Dadah. Shalom, kami anak-anak KKR mengucapkan selamat ulang tahun Mamre yang ke-25. Semoga ulang tahun kali ini lebih bersukacita dan dekat dengan Tuhan. Jangan lupa juga kita menggunakan masker, cuci tangan dengan air mengalir, dan jaga jarak aman. Terima kasih. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Dua, satu. Kami dari kelas anak tanggung mengucapkan selamat ulang tahun Mamre yang ke-25. Tuhan Yesus si masu-masu. Amin. Jangan lupa pakai masker. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kam kekelengen kami, si bas inganndu sekalak-sekalak di rumah, persiapkenlah persembahenta i bas pusuhta, maka seh kari waktuna banci sisehken ku tengah-tengah gerejanta. Kata Dibata si ngingetken kita kerna persembahen, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat 1 seh 2. Ras kita nehken persembahenta, janah sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga ncole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sibengketi pertoton persembahen ras sapat, ras kita kerina ertoto. Man bandu, Dibata, Bapa kami si mada gereja, isehken kami persembahen pengataken bujur kami, i bas pusuh kami erpengue, janah i bas paksana pagi isehken kami ku tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasundu kerina Bapa, bias guna mendukung pelayanen i tengah-tengah gerejandu, janah periahken ukur kami lalap i bas kerina kesempaten adi Tuhan ngingetken kami ras ngelebuh kami nehken persembahen. Kataken kami bujur man bandu, perdalanen pelayanen i tengah-tengah runggun kami, GBKP Runggun Si Telu Sada, simpar pemasu-masundu ku tengah-tengah kegeluhen kerina serayan-serayan Tuhan, pandita sekeluarga, pertua diaken sekeluarga, guru-guru kebaktian anak, kebaktian remaja, kegeluhen pribadi ras jabuna, bage pe pengurus-pengurus i bas perpulungen jabu-jabu kategori Mamre, Moria, Permata, KKR, bage pe Saitun. rikut ras kerina unit kerja, tim kerja i bas gerejaNdu si mendukung pelayanan-pelayanan gerejaNdu banci erdalan. Tim live streaming, tuhu-tuhu kerina enda gejapken kami, Bapa. Adi Tuhan masu-masu, Tuhan naruhkenca, kerina pelayanenNdu banci idahiken, janah tuhu-tuhu kemulian bagi kai si padankenNdu ras si dahikenNdu banci seh ku tengah-tengah pusuh kami ras kegeluhen kami sekalak-sekalak. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu kerina kegeluhen jabu ku jabu i tengah-tengah ngawan ni perpulungen. Tetap pertoton kami, sada arih, sada kata i bas kerina jabu. Ketutusen ras kerembaken ras Tuhan jadi perayaken i tengah-tengah kegeluhen. I bas upaya-upaya guna memenuhi kebutuhen-kebutuhen kegeluhen, pasu-pasu Bapa pendahin pencarin usaha si nilakoken tambah-tambah rejeki. Mungkin pe lit teman-teman kami si kena PHK, ntah mungkin irumahken. Usahana gundari enda sulit berkembang. Kesuliten-kesuliten terjadi i tengah-tengah kegeluhen. Ertoto kami man baNdu, hikmat bijaksanaNdu Bapa lit i bas kerina kekelengen kami enda. Si mbukaken ukur rahasia kemulianNdu, gelah la ia kehilangen akal, tapi tetap makana pemetehna ertambah-tambah hikmat ras semangatna. Tuhan si negu ia, sabap tek kami, Bapa, Kam kap ngenca jaminen kegeluhen kami. Pasu-pasu kesehatan kerina kami ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Jaga kawali kami gelah ula kami sakit. Sampati kami disiplin pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Mperdiateken protokol kesehatan gelah kami pe banci njaga diri alu mehuli ras ermeriah ukur. Endesken kami ku bas keleng ateNdu, Bapa, anak-anak kami si nguda permata kerina, japa pe ringan kerina. Pasu-pasuNdu kerina anak-anak si nguda. I bas persekolahan perkuliahenna, i bas pendahinna, Tuhan si tetap negu ia ku masa depan si lebih baik. Si enggo tunggungna guna teman geluhna Tuhan si pejumpaken ia ras jodohna pe. Pasu-pasuNdu, o Bapa, anak-anak kami kerina si harus erlajar rumah nari. Gelah tutus atena, tambahken pemeteh, hikmat, kecerdasen, kepentaren. Gelah alu situasi si lit enda pe ia tetap menjadi anak-anak si banci iandalken i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Pasu-pasu kerina Saitun kami, gelah tetap sehat mejuah-juah, megegeh i bas Kam. Tetap ndatken pengapul ras gegeh si mbaru bas Kam nari i babo kerina kesuliten-kesuliten erkiteken faktor usiana. Keluarga-keluarga si mendampingi pe tetap i bas kesabaren ras ate keleng. PerpulungenNdu i bas ketedehen atena guna banci ndatken tuah anak. Tetap totoken kami, Tuhan, masu-masu, jujurkenNdu, Bapa. BerekenNdu pengarapen enda, gelah meriah ukurna ras kami kerina i bas pemasu-masun Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe bas kesempaten enda, ertoto kami man baNdu, kerna kerina kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujur ras persembahen persepuluhen, dua kekelengen kami Permata, bage pe keluarga pertua Bapa Nathan Bangun ras keluarga Bapa Hagai Sitepu. Pasu-pasu, o Bapa, i bas kai si enggo mehuli si nilakoken kekelengen kami enda man gerejaNdu, pasu-pasu persembahen ras persepuluhen si ialoken gerejaNdu pe. Janah Kam si ersemulih man kerina kekelengen kami enda, i bas riah ukurna enggo banci cidahkenna ketutusen atena. Totoken kami Mamre kami Bapa Septian Tarigan si sangana gundari harus ndalani perawaten erkiteken perbeben sakit si lit i bas ia. Kam si masu-masu, Bapa, gelah lampas malem pemulihen kesehatenna, gelah alu bage Bapa, ia pe banci beraktivitas kembali. Janah tan si sakit gundari, Tuhan si pepalemsa. Pasu-pasu keluarga. Bage pe kekelengen-kekelengen kami si erulang tahun ras erulang tahun perjabun, Tuhan masu-masusa kerina kekelengen kami enda. La ibelasken kami sada persada, tapi enggo cidahken i bas momo, endam kerina keluarga jabu-jabu kami si ermeriah ukur. TaruhkenNdu Bapa i bas pertambahan umur kegeluhen ras umur rumah tanggana, gelah tetap semakin banci nggejapken penyertaan Tuhan, tetap ngasup erdalan ku bas kemulianNdu saja. Terpuji Kam Bapa kami, tetap kami ertoto kerna bangsa ras negara kami Indonesia. Pemimpin bangsa kami, Presiden, ras kerina aparatur pemerintah si lit Bapa, pasu-pasuNdu Bapa. Gelah tetap i bas ketutusen ate mbangun bangsa enda. Pedauh perukuren kalak si ilat si jahat. Terkhusus i bas penanganen pandemi COVID-19 enda. BerekenNdu hikmat ras jalan keluar nandangi kerina pergumulen enda. Arah pimpinenNdu man kerina pemerintah kami. Terpuji Kam Bapa kami lalap seh rasa lalap. Ertoto kami ku Kam saja, i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata, mari ras kita tedis. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenanNa kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibikken kekelengen nandangi temanku ras tinepaNdu si deban. Mari ka sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309 bagin si pemena ras si peduaken. Kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kami tengah-tengah gereja enda, ras kerina i bas inganta sekalak-sekalak. Mari dage berkat kita ku tengah-tengah kegeluhenta, kegeluhen si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. Guna jadi pergegeh man banta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sope lenga kita ngadingken rumah. Kebaktinta enggo dung, sope lenga kita nadingken rumah pertoton enda, bagi si pebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ingan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, enggo icara kebaktin i bas wari Minggu enda enggo banci erdalan alu mehuli. Janah kataNdu pe si enggo seh arah pendeta kami man kami kerina ngawan perpulungen Tuhan, banci ipakeken kami kerinana i bas kerina kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna pendeta kami, si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu kerina pelayananna, keluarga, nora ras pe anak-anak kerinana. Bage pe man peliturgi kami, Pertua Bapa Brian Ginting, pasu-pasuNdu kerina ia i bas pelayananna, nora bage pe ras anak-anak. Kam si mereken kesehatan man nora, bage pe pasu-pasuNdu kerina usaha pendahin pertua kami enda. Bage pe kami kerinana Tuhan, si terlibat bas acara kebaktin enda, baik song leader, kolektan, bage pe multimedia, pasu-pasuNdu kami kerina, pasu-pasuNdu juah-juahen kerinana. Bage pe Tuhan, sentisi paksa sirang mulih kami bas ingan enda nari, Kam si masu-masu kerina perdalan kami, banci ka kami seh kerina ku rumah kami juah-juahen. Enda me toto kami si la serta enda, reh kami man baNdu kelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Acara kebaktian KKR ibenaken jam 11. Acara kebaktian KKR ibenaken jam 10.30, bujur.